Mr. John, so fáilteú. Come agad. Gur míle maithe is achta bhéile. So má túnán aon se chumadasach díadach cé asú. As baile beid an bhaine háine an cumna. Ítach. Agus céir tá gceist le rion na háine? Háine sin an Gaeilge le haid slós. Fi an sceachta bhanas de stó amígan. Agus rinn sin mar tá an baile ag mas an loch cos le méar mór. Cos le méar mór? Cos le méar. Tuigim. Agus tá tú fósta de chónaí an sin? Rugadh sin agus tá íon chónaí sin tam fad. Ítach. Agus bhfuair mór an agus a glán? Chuaigh. Tá beis caltin is callótar for 1978 agus calmar drothar cúblína. Cúnta grasta. Go agus leir siú Gaeilge an táime leog? No bhí mé óg Gaeilge bhí agan ar fad. Bhí mé rugadh mar de an seanseach si bóring beag agus mí hamhar bhí an am sin agus tháinig siad múinteoir chlár. Agus bhí drothar chónaí in na chónaí freisin san baile agus bhí sé gcónaí teachta se cainte Gaeilge fáilte bhí chacha. Gaeilge leog. Agus Gaeilge bhí na glúneile ag na páise mé hismóí agus meánscoil agus colcáthar meáthar Tomás an can sin Gaeilge gcónaí. Agus bhí lán Gaeilge am sin thar sa pharóiste bhí daoine canscéil bhearnach an chuile baile. A mé sibse leart Gaeilge lena chéile freisin? Bhí am sin. Bhí ceapan tú gur se láid mar hanga sin na chéad bhí se mar phríomh hanga agaí? Bhí sé. Ag an am. Ar bheas sib mór an le Cainteoirí Gaeilge eile? Bhí beidir birtna trú chlána bhí Gaeilge go freisin ag an am sin. Ach bhí béle fadin bhí sin ar scoil. A ba béle ar fad ar scoil. Agus ólam sib Gaeilge ar chodabe ar scoil? Bhí Gaeilge bhí ort Gaeilge a inar. Ní siad ag múid trí Gaeilge. Tuigim. Níos tá an scoil cinál scoil Gaeilge tá siad múna páistí trí Gaeilge sús go dtí siad an céad ran an dar ran an léige mar sin. An scoil in ra tosam? Is an anchúnis. An anchún, ítach. Scoil Gaeilge ní géir scoilí ach scoil Gaeilge san Gaeilge. Tuigim. Agus cechar na múintirí nar bhí ar scoil? Bhí ceanháin an-mhaith agus bhí ceanna úsmacha. Ará. Go bra runna sa. Bhí bhíon agam leis an fear sin agus cadhfuil. Bhí céad? Bhí príomh agam na haid blin amháin agus an rith na leis an saoire cadhfuil chuir bás. Artar níidir 75 na 76 sin. Go bra. So na bhí sib ar scoil bhí tú gur béle a leir sib mar gur trí béle a bhíon scoil. Ar cheap sib Cainteoirí dearcha a bhí agaí faoin Gaeilge na bhí sib ar scoil. Ar cheap sib gur rud má bhí an na bhí sib gur rungasú a caint faoin Gaeilge? Ní cumid ar sin gan íon an áibh bhí mar stáile bheachta canscéil le a chlán héin bhí is scoil bhí chlán spéir le chuile den eile. Ja, go bra. Ítach. Gan ní mór an dul scoil ná sin ní rá beidir gá scóil go le san scoil le fad. Ba. Ní rá dá rán agus beidir 6 nó 8 daoine san rán. Agus sin sa mhunscoil? Sé mhunscoil an chun. Níos siad an gúil os cin céad go leis go scoil. Bhí se beg go mar gná. Bhí se an beg a duine tosa daoine teach náit. Bhí tosa ferma díal site plats agus tháinig lán daoine teach náit tá lán sí an is. Bhí sé an rain chun sin na hála mar bhí an chorlainn an duna. Tá sé an níos agus bhí le tuile teach sús ar chola bliain an gibhre. Le dúchaim se le scoil. Dúchaim se le ein tá hála an isce sús an loch bhí sé teach sús ar mór. Ar mór freisin? Go donna. Ní se sin tála níos nó. Céad an deircnis hála sin nó 2015. Ba. Áidir siad nuair bóthar níl sin a rís. Ok, sinna go bra.
Agus ó híh meánscoil, cechra an meánscoil ar meánscoil. Thu muiscí á cinn. Óga á cinn. Sé, chuid chuide na páiste go dtí Gaeilge. Ó bhí cáile. So bhí chuideagaí a chuaigh go á cinn agus chuideile chuaigh go Gaeilge. Yeah. Óga bra. Cén fá sin tíadach. Ní fan go ní... Sinna chuimhí se, sinna chuimhí se. Seirtilm tá a dulcans gá cinn, ok? Ja, go bra. Ar haine an scoil leat an sin? Ja, bhí sé ceart lár. Ja, go bra. Cén tábhar a bear leat na bhí tú sa meánscoil? An pel. An pen! Fleagra má. A míchan síma sa bhel, míoch sin le gimmart pelle. Ja, bhí ims pelle san scoil an am sin sin pelle san fráiste. Ó, go bra, leis sin. Bhú muid cúil chunda fí séideag ní 8 agus bhú mu cod cáinte an scoil an blin céine sin 8 8 3 fí sin mu juniors an dé an brúmuid. Ó, go bhá, ítach. Agus ru tú ag gimmart amáíocht versinú an pel an... Nó éon amáach ná am sin. Ó, ní rá? No. Ní rá, a pel... Ní áitir an bhí an amáid ná i chundula. Bhí amáid se gáin le chundula mar bhín na monks an sin. Ó, rá. Agus tháinig chuid dó ócaí cinnig. Ó, ar tháinig. Agus bhí sé mún le bailí amáineachtacha. Ní rá éon amáineacht an tíobh Na cats. Se. Go bra, ítach. Agus in intro túram faoin bhedim agus cuasaí ferimóireachta a bhíoch ar siúlagaí a dasach agus se go fása níos. Well, nam sin bhí ferm beannacha ciile teach san áit. Ní éon duine an chun anna chun a fermódóirí. Bhí ferm acu. Agus mar deir hana toistíad iad an plása go tháinig daoine eile isteach. Bhí bathe ar an bóthar coile agus cuirí mar bhí dul síos an bóthar í arúgó park go park. A níos tá a lá carne ar an bóthar ní láine sin íana catú chuir seasa an tréirí ag dí lompar hart an áit. Coile maidin sin an bus síos go dtíon scoil tar hart ar scóil cá ní le páiste do scoil tas coiste le sacrat beag. Se, cínta. A méoch si be gobad ar a bhedim sa an gáil si ar scoil? Bhí bhán na bó agus bhí láúnach agan an am sin. So bhí ar... Críorí gosún san áireach. Ó, go bra. Cén tá a daireach si ar maidin le chu le gobad? Harta seacht an leirte seacht. Se. Agus cén tá ar thos an scoile sin? Harta an nílog. Ok, so bhí lá crua aibragaí mar sin? Gánaí. As nó bhí muid san ranna séidean bheit hart an tinine lasa a haon san scoil. A tinine lasa? Ja, bhí bhfuil mar seo san ran. Agus bhí hart na buthlaí é sin an lasa chuil maidin san dá seomra. Ó, méoch? Ok, go bra. Céir mún anú bhíoch si? Cóla chud smú an bheith an am sin. Agus dámuid. Go bra, ítach. Bhíocht go bhrád an lean sin le haon lá. Ha? Bhíocht go bhrád lean le haon lá. Ó, se. Ítach. Agus in intro tú rom faoin burtach, bhíoch si ag gobad ar a burtach agus tá fós? In am sin bhí an món an banchist an portach. Tá an portach sin ANC níos agus ní John an món bhaint le scóil bliain síos nó mar sin. Agus bhí an portach baile ben barana. Agus bhí ar nu dul hart tas an nóm. Go dtí an portach agus nó bhí portach teach sáilún bhí sé teach bháil sa bád. Bhí ar an bád a hart síos go dtí an bóring agus in món chachmach. An bóring is sús rís ar an tréile. Agus bar anna, bhil sin gar go má coilin na bar? No, tá sé harta míle sús an bór go dtí clumbú áir na hána. Ó, bar anna, agus bar annach brún cinálta. A thultarí faoi carbhiúil tá bíon sin. Ó, se. Sin sa bar anna. Tuigim go bra. Ó, go bra, ítach. Agus a méoch si bhaint bhúna le lábh ag an am? Ní cén chuoin méoch si? Tháinig in mór seacham á munca an beat munca á tún beat factory. Agus bhaint sé an mún chuil
arach. Ítach. Agus in na dúil na múna síos. Tháinig mar deir an hapar seo. Cúirtá geiste se hapar. Sin digar agus caisin an pórtaigh seas an inile agus brú sé an pórtaigh go maith. Agus tá múna líine an talamhtaid. Tuigim. Bhí se bhád ní séascoil leis an inile. An bhád í séascoil agus skippaigh. Se agus skippaigh cínta. A ra focail agaí le haid an pórtscoil puirteach nach ra bainte agus an pórtaigh bhí. Béidir go rá bhí sin mis a hart an am sin. Bhí sin fádó. Cheapan gur annach a gluisiid ar bort nach ra bainte agus fáslach ar bort a bhí bainte. Thúm na focail sin, thúm na country na focail sin. Tám, dunis tám. Ítach agus a méoch se bhfuil go sépel sin ar a dúnach. Ó chuile dóna chuirte dogad sin sépel. Ítach ar hainú an sépel leat? Tá mí dul gánaí, ní sé rodana tá. Bhí dó afran an amsin ar a dónaí ní le agus éon club as an sépel lán sin doras ag na dá afran. Nis tá béle tá a bhád mó níos daoine na chónaí na chónaí agus daoine an donna seach beidir gá scór just hartan gá scór mar na dónaí. So tá riint fósa go leat? Bhí mí ar afran sin hart ar gá míochain agus bhí 8 páiste is ar afran. 8 páiste? 8 páiste. Agus ní rá bháin canháin bh an chun. Choíre? Bhí chuide bhí sé daoine gorm agus indíns agus choilead. Go leor daoine hééis tíochta seach, pósta seach san áit agus sceafar. Agus tá níos mú na céad go le agus go san scoil. Ó bhfuil? Níos mú na céad go le? Scoil, páistí scoil na chun. Ó bhfuil? Agus ní bhfuil rafran a 8 an áisin agus sin láha. Sin slú mór. Bhfuil túnán inteach an faoi do chéad chomínach? Bhfuil túnán cin cinna lá a bhíad? Lá brein os bhí cúgur san chlán, cúgur san ran a on céag núnach. Agus thumas ar rafran maidir dóna costa aon don eile agus do tháinig an comúnin, thumas sús a dús. Agus sin é? Go bra. A ra cóisiid agaí nuair de be iní. Céad? A ra cóisiid, a ra cinál cóisiid beag agaí na chéile. No, just thumas sús agus thugam an comúne ar dús agus thumas bháil agus. Sin é. Sin é, duine aon cant dogad dín nóstán nó ní rá tá sé. Aon rud mar sin nó bouncing castle. Go bra. Tá sé athraí inis bhín go leor rudaí ar siúla go bhanis nach bhíon. Bhín. Sin é. Agus an cóneartún sin nuair a bhí tú ag dul trí lámh aspaig ar tháinig aspaig i seach? Bhí an doladí chundola nám sin. Rá. Bhí nám sin bhí dá scoil i chundola bhí scoil hain na buachaí agus scoil hain na chalaní. Agus na péir sin an na cún bá mór agus Castle Hackett. Tá na scoil sin na fad sa práis an na cún. Agus chuir drum freisin na German chuir drum. Bhfuil, simúil. Tá Castle Hackett sin bhíás. Ítach. Tá nám sin bhí na cúgs scoilnaí lá céanna haid lá nespaic. Agus níos tá lá ag chuile áit mar nóád níos mú páiste. Cínta. A ra aithnead ar na páistí eile ó na bailte eile? Cuid nó bothí ó chun dul mar an pell. Míoch se beag gimmert sa naí chéile? Se, bhí na scoil na gimmert na chéile. Agus méoch se benaí na scoilnaí a Castle Hackett agus nátaí? Bhí ach ní néheachna ag na bóthaí sin. A bhí if an post ag chun dul agus bhí tú gcóna go dogad chun dul ag rudaí agus bhí an doctor an. An doctor. So bhí tú don áin feictú na daoine bhí tú tuidir na daoine. Cínta. Agus nuair bhí sib sin níos óige ar chúlaiste gur Gaeilge na bailte eile an nus chuiseán Hackeide agus a gran dula agus na hátachaí seo nó? No, ní
Bhín Gaeilge smútaí hirdn Caroline siar an chunt bhí Gaeilge sa bad na cáile níos go leis nóir an síos Eanach agus mine háin agus sin an príomh baile bhí Gaeilge. Cínte, iontach. Agus na a bhí sib níos óige rumór an caint faoi fisrógaí nó síógaí ar méich sean mhuintir leat. Bhí siad cant fhí ben sígal dí mar sin agus bhí siad cant fhí Jack na Lantern ar an portach. Bhí daoine ar ága úirte chun siad cinál solas os cór an talamh ó chós bar portach as bhí sé ag sleann na hart timpeall náit. Ru creide a tain sna síógaí ar cheaptasa. Cá mé feic éáil a lús. Bhín leor cainteoir ag daoine ach ní eicintead rud a ben sin. Cinál Judas mise. Cínte. Agus ó híomh an nullig, cén chuí ar an nullig agaí, céir do bhíoch agaí le haid daoinear na nullig? Géag. Ó géag bhíoch agaí. Bhag si dé an scáil le géag agus rudí mar sin. A méoch se agaí ar a bherim se péin? nó éon géan agam béidir uairháin siad an bhá gé agana chuidir mó an tam meachar go an scáil agus bhíon gé teachta bháige. Agus bhí hard marú an sin agus gleanna le haigh an déir. Ó bhacha tú de ahead a sníana? Bhacha bhí ar mé cáir leis. Ó se? Cechar se sin? Ar bhar. Bhíocht na cletí a bhanscoil. Cletí caláit. Agus a ruirí a ágáil ar feadh písa an scoideach an éileach as bhlíd an Únta bhí déine sé sin an éag linn brise sé an bhuineáil agus tucan an blád síos go dtí an can. Báil tí hirir an can. Sigim. Simún agus le ihe hána a méoch sib gléise sús nuair de be? Níor sin na háil mé am sa corbe. Béidir bheith úl san bá sin isce agus bhíart ag sin iad bregunna de tvícléir. Ó se. Sin na méad Ó go mar, so chopla cluthe dat mar sin. Béidir go copla nó agus na haoníthe. Cínte, iontach. Agus lemuid faoina pisrógaí agus na síógaí. Céir faoi ihe stiúfáin tar éis an nullag a méoch? Daoine go dúir hat leis an drolín. A méoch tusa gail hart? Ní thuil me sé riomh. Siúil mo chumar bretar ó bháin ach bhí béidir láiste fan tu go béidir ceir nó cú grúpa tí an doras le busca agus bhí sé rágur drolín acu. A ru drolín ceart acu be sé? Cuide acu. Cuid acu. Níiad a leg ó iontach agus bhil am díos airige de bá? Sé airige agus milteáin agus cácha millistá rud mar sin. A mí mór an gasúr Somália inis a sin íana, mí mór an gasúr ag siúil. Ba sé inis leis an gí éon canse corbe. Níl. Bhí sin an na drolín áil na tí san buntach. Is a kid? Bheith an drolín gcónaí san buntach san tí san teach san buntach. Ó, níor chuil má fo sin. Buntach, go deas. Deir an tí an necna se bada léir sin an tam bhíar an buntach. Ó bá, an buntach. Go deas. Suppose an eaves. Eaves, ó se, iontach. A méoch tíí chantí an i do amsús an rís tusa fásta? Bhí lán sé tí an am sin. Se, a méoch de ahead a chuirtí? Bhí agus tháinig fearrasta óháin agus chuir sé tí go dtí máideó. Ó, iontach. Thóg mé chatí, bhí mé chatí le haidh 8 bliana ar rís. Ó, chuid tú an teach? No, bhí mé thóg mé bhí mé chónaí chatí le haidh bhí go dtí rá mé 8 bliana ís. Ó, ok, tuigim. Agus cé go minic is bhíar an tí a ahrú ar an teach? Chunach mé sé uairháin. Béidir na bhíon aimse go má béidir? Saoirháin bhí siad chuir sí chuid tí súthar.
Ok, simú. Hartan simléir agus áití mar sin. Se. Agus a níidir tú rom faoin tiascach a bhíoh ar bunad ach beidir faoin na hascan ar ascan. Bhí cadas ag meathair le bínta chun ascan a bhaintear ar an corb. So bhí mé joog, bhí mé gcónaí leir ascan. Agus bhí tá cinna ascan tá martear an browníil agus an sibríil. Agus tá an browníil hat timpeall san saoire dear saoir agus fómhar agus an deir fómhar din tá sé an sibríil teacht agus imse leis an galach an carú deir an galach agus créidir natá sé dagadtí an fear agus an drúbal dá a dús tá sé imne sin srá. Agus in cé bhí mé íos le léir sé rud feicnits. Tá sé costa le mála. Sinna chuí a bheirich sib cnál mála scada. Tá mála costa le cón. Agus tá fáin mór dús agus den fáin níos lú agus tin sé seach den tríd na fáin agus ní sin an teach an bhath. Ó, tuigim. Ba se wasú se. Agus a méoch sib se méoch tú go le de ahead síos ar a loch. Chonaí. San ihe a gáil sib. Ihe agus de lógste ihe. Náam na bhí sé bhí sé éimead leis na galachfach sé an sin chuidir an Thomas Hadúnach. Ítach. A méoch tíra chu héanaach de ahead na méoch trachid? Na héana an lethir chuidir mó an Thomas mó agus amnéag na bheoch den éidir na dúthar gimmers le méthar. Ítach. Gach mé sé an páistin is sinna san teach. Agus níl sé an cúna an den éile a cheán. Gláide a cheán. Se, ítach. Agus cin bailach, cin cinál bád a bhí agaí gan amach? Bád lacha. Bád ámint bhí agan na dús, so deir bhí bád fiberglass agan. Ó, fiberglass, fiberglass níos fearr an tánad? Úntaigh, tá sé tá bád ámint níos truma agus dá sé sé isce bhád níos fearr. Tá sé an deacra dul líne díreach leis an fiberglass mar tá tú imas leis an sinán agus an srá. Leis an tinán an gí. Ó, se. An gí agus cén cinál price a bhí na hascan seo na bhí sib? Nám sin bhí punt agus 8 pín le an punt na browníils agus den dearab na sibríils punt fihinna maybe últú punt agus 8 pín le an pound. Dáach dóíag cloch meán agus le na browníils go 300 punt agat. Slá mar? Le ihe. Sin ítach. Agus a méoch sibhéin a giche na nascan seo. Méoch sé dagí le béli? Bhí go minic ach bhí díal chuid is mátú. Tuigim. Bhí sí ródíal chun iad ihe. Anha. Agus a blas Rá mláise a róbríomh Áit sé mar bhórt a sé an jazz fad. Ó bhfuil? An jazz. Bhfuil sé cosú le bhfuil sé cosú le túnar? Bhfuil sé cosú le... Ní sé cos láidir le túna an láidir. Tá sí cinál milliis. Ó bhfuil? Ó, go das. Ítach, sin. A méoch sé bugail ag an marga ar an dúnach? A méoch... Thúl dé marga de satan sa Gaeilge náidhfuil am stáisiún busanis Fair Green. Bhí mé ar sin bena choile de maidin san le banas óga le daoine hart champion náid. A méoch tusa éanaach le d'athair? Ó go minic. Se. Agus bhí jobbar an sin i dtí lína freisin. Lína? Líóg. Ó, lína, ó, tuigim, se. Agus go minic bheoh banas sa tréir le seaachna ar maidin go lín
ní óg seach maithe. An míochttas sé sin éanach leis a go le seach. Ó, ja. Seach. Chuid Thomas mó bhí cúpla plán harta Gaeilge agus bhí lán mucha agus bhí si cant na banas. Cymni o'r bháin haig birch man ná ó Bóthmór agus can si banna bháin. Agus nuair bhí me don bháile bhí chuid síos máile a staach tríon teach dí cró bohan beag bhí tíhirt an teach. Agus bhí dá man ná cynniú agus na bhí fágáil ó na teach a thóist an muc agus an sin mharfa sé agus isa sé. Ó, choríre, hé. Sin hála sin bhí me anóg an am sin. Ítach, agus bhí focail sin bohan. Bin an focail bhchad ar písa tá. Séín bí smá siad. Ó, small shed le bohan, small shed, ítach. Ansan, agus a méoch sib a cuairteocht a cuimhin leat de hand mhuintir, de bháthir nó de ahad. Méoch sib a ceol nó a gén seach scéalta, mór a ceol. Nuair aon ceol. Bhí sim mór san ceol ach nuair sin an ceol imirt. Cínta. Sorry, Shed. But mé ahar an páiste is óg clán agus an cí céin le mháthir, so is tóch go bhí gáin in i gobar nó bhí sí óg neá tamach go chun bheith éimeas ceol ar inos. Cínta. Áit mháthir an baile seach milla sús an bóthir sin. Ó, ba as minlach do bháthir. Ítach. Cén tanam a bhí? Lálas. Ó, lálas. Máin lálas. Á, máin lálas. Agus de ahar? Séamas. Hád mé áthir tá minlach an áiseach tá lánthil baile tíos just an baile. An sin áiseach me an lochan, tá lochan mór isce sús an sin tá sé test an bhórá sin. Ó, sin an áit dánig do áthir. Ó, ítach. Méoch se betíocht go minlach A cad dánig. bheith ag mhuintir dóthir. Dí cad thuismáir. Ó, se. So ag bhfuil minlach cinál gar go do chrí ar bhealach. Tá tá chuid an mhuintir tá sé san réile an seo. Cínta. Agus just chopla ceis ar nach cham sin cecha táhachtach is a gheapan tú bhfuil an plán teanga agus ar cá bhecinn tú an chuaigh amach se. Síl go an géige teachtar eis, mar an deirna bhíon ág tá sé cúil níosú láthair. Bhí tám fad agus éon simí de daine san teanga géige. Níos le bhí sa dtí mar deirme níos luair tá siad múna géige trínt. Tá sí múna géige san chun súscaí céadrán. Agus tá sé teachtar eis a bailach lí tá lán géige fi láthir banna lí tá Gaeilscoil in áitiúil. So béidir le cé déile mar sin chuid is mála daine cainteoirí go éis. Le cúilté. So a gheapan tú fi an cearcha blian nó chuig blian go mbeidh cin an scéal maithe nó híomh na Gaeilge. Ás, baig. Ítach. Ok, go bra. Sásta? Tá mu dear an battery dear agat tá sé fósta go. Sin tá. An ró sé Jackar ar a daoine amsú a bheith an obair an teacha an tí, John, deirtar níos níl daoine le na quality ceart nó an cuidí na córas an libh nó bhí tú óg. Bhí fear do hartas bhí sé sinna an job aige agus tí. Agus bhí sé gobar go lán amsir le sin, bhí daoine a gahrún na tí. Bhí beidir bheith duine na beirt go cáidó. Se. Mar deirtar lom an cad é cled a cottage dúirtú bhí sé an Jackardómh aon duine amsú bhí an anna dhéanamh Tá fear níos na cóin an cóin ní fear dócha sé agus sin é an job teige ag chusústí. Agus a bríonn sé ar na tí Cainteoirí fós. Sin simú. Tá cinál sinna teantí chuir sé sús ámhaid a dús ag den chuir bhís mar de scrá chur sús os can sin agus an sin tí. A bailtá sí an níos chun sí sús gabanéis an sheeting agus in chun sí sús an tí tá sé déanal
wires at na sean baile fi sé déan le ámach cén tangar churbe ní an cúnis na béir na Gaeilge. Hazel. Hazel, yeah. Something. Bhí Elena ceistú faoi prisróga sa tháinig rud cinn sús sa Ceorca Córa an teachtain seo caite léag seirte. Thúla tú riomh faoin fóidín mhara? Thúla, go minic. Thúla, wow. Nar bhainsta na seandaoine níor thúla. Céir tá gceist le sin I do thúla? Bhachtú nás bhachtú an minic chana as nó dtú íar go teachtáil ní bhachtú an an. Beidir bhachtú sa park as ní heppart an gata fád nó bearna fád teacht mahas. Agus beidir go ceart le súsambór agus tá tú sísambór. So thúla tú faoi sin ar bhí tú óg? Sin an simú. Agus ar thúla tú an pisróg go deireadh siad go má tógann tú an jacket as agus chur tíbh sin ó an talabheith go mbeidh tú an bailach bhaile a áil. Níor thúla tú é sin? No, ní thúla fi sin. Sin an simú. Tá sin, yeah. Bhí éithne an fearr ó bhaint sé calteannis agus bhí páirc móga agus bhí cinál cleo síos. Ag bhí harta me dethachar san páirc sin. A bhí sé 2 uair do hatsimpa an páirc ná sin an teach mahas. Ná sin an bearna áil chun teach mahas as an páirc. Wow. So cred daoine in rudí mar sin ag an, Well, líonn sé fáidir mar at tá súgur rudéigen ní tú smín na ceart agus beidir go tú lechan na coilin na rudéigen mar sin. Is costa bheith le cahar mór agus tá tú ar an roundabout níos agus níos tá tú ní tú an Éidirn sús ar an bailach seán an bailach seán céim agus tá ar hartseapal trí na carúr sa tú as. Ach tú réir na pisróg, an pisróg deirtear gur hálíonn sé beidir in áit cinn de gná big tú an go minic ach fiú tagann séarachta go bhfuil tú sais cailtean nó ní tú in an do bailach áit an na gcónaí ar go minic mar bena chola lá. Bhíon fearr sé do seas an páic se chola lá le scóil blian nó is nó gláscóil blian. Áit lá sé an teach mahas. An simú.